lamsogo hainu hai tibri khorango khaponi tibri tahok tebo korok chini dofani lokorok wngkha hingke tabuk sakjora political lo khoroksa jaya sajakmani eba mokolni tongthok bwkhani tongthok rokni mangpli rok wngkha no belai no viewer bango belai no naini bango phiaba tini tripri khorang tubui phayo nrang bai kaisa nangkukmani mangpli abo wngkha jeng tabuk kok borok bai bumung bwthai hapung hathai ni bumung no wansabai kok tongmani no tabuk kok borok bai chengmani aboni yaphangni jagao jeng tabuk thangna nai tongo phiaba abo tabuk class 1 2 ni simin MA rok pulok soika tabuk kok borok honors job chengkha abo sabun simin ukchoba chengkha tebon simin kaham khlai aboni jobar hohor dok chengkha awruni yaphangni simin no norok kaham ke sukorbai saimana bagui norok chini tibri khorani mangpli nai di norok nai tongo tibri khorani mangpli aro korbo hukum mission bisi brumro haino taklaibo kabang ma bijap nawai aro stol di fega তারপরে যে কাতাল যে বিজাব নি থাই ও জায়গাবো আগে তো এই চিলড্রেন্স পার্ক মানে আগে তাও তাহলে কাতাল খাওয়ার তিনি সেজাও ফেকা জায়গাবো কত খোলা মেলা কিছু চাল ফানা করো তাহলে অনেক কাহাম নেই সাই মানো chung kok borok hukum mission 2 decade rome chung yapi chang lekha jaga bo oro I kok borok hukum mission kaisa bo literary group kok rubai ni motha kaisa kok borok ni ham krai tioi samung tanai kok borok no pinai tai kok borok no borok ni thani tuneri nai chung poila chenglai pru abo 1990 tinis kang do ang ei another bikas joton bikas rai de percent joto bo razak kurung music director yo bo nini o yarong je cinema mane jadi international acclaim orang jadi samung je surinai tahu bau kerasa tu mana ini yang kena Binoy Ponceram Riang jodoh cung tebu tu mah brojo de Burma Cindro kuri buat hilang kah brojo de Burma buat Cindro kuri kah buat hilang kah yang kena Gongga Jamatia ada cung kasih literary group bah tahu mana kok grupai kaisa bosong chung khalai mane he abono chung ta he tamo kaisa jethwang hene chung magazine karin khabne chung abro kok brong ni live ma wo abono kaisa tamo live ma kaisa abo literary group kaisa movement chang mano chung sai mano je jefru ni renaissance ti second renaissance jefru ngo এই এডিসি মারা ওয়াচিনি ব্রক যে ফ্রুট চবা চাংলাইব ইতি প্রহাস্টেও অসম কাছে রেনেসাস abna ang sanai post মানে independence বা ত্রিপুরা থাঙ্গা ইন্ডিয়া বে চুবানো লো সেকেন্ড রেনেসাস ফার্স্ট রেনেসাস সুংখা এই জনশিক্ষা যে আন্দোলন মানে রেনেসাস সুংখা যে ওই সময় যে তাং মানে যিনি শিক্ষিত বড় রক যে সবাই মানে যিনি হুকুম ন রামনার বাগয় বা এডিসি ন সংসারের বাগয় gay oprojen ini tahan bono kok rupai itu ibu coba cang leka kok berumah prongnai romance berumah prongnai skip ni isu sopai kah engkai jotoh nojal kali skip ni kok salayo engkai via abon tu samung tangnai abon tu kaisa abon kaisa tahan bono statement kelayoy kahis jala abon tam kelayoy abno scientific ba soisini lamatui
sekarang ni abut ke samung rong tanah research tanah rong no religious research tanah brokuri kai chung tanah chung pro o je chetwang group ja tongo chung thomse kok salaya koi kok brok tai hukum mission chung songsaka hingga beglai roman script bai kok brok beglai sunya nang abis kasih ada senamka lekhamung ni tam senamka ei lekha sari ba namota abo chung karika nini ije tau chung tabuk chini je bisini je tal ni bungrok je 12 je man awne bungo kok brok safar iki kok brok hukum mission ni bising ti khlaino farjago chini mol ni bungrok kok ne bising ti khlayoy chini je hati barni je bungrok to mane Sunday Monday ba সোমবার মঙ্গলবার বুধবার chung je kok brok farm abo joto chini এই যে কক হুকুম মিশন বিসিং ti khlaino abo kai abrok sokpayo এই kok brok hukum mission ni je bini je bo je bini bedak bupra yarung busati kuthuk busati fuarjak tai bini je obodan kok brok ni ham kaini bagoi kok brok sakati sana bagoi abo sawi sabaya ulni generation feel khane abo busati abo chung kuthuk habu samung tale khatini chungno kasona bagoi chungno kebeng na bagoi busu tamle kha ke chungno kon so bacha to jeta kubu jeta kathar jeta kaham jeta nai thok kun so obono coba soloi tolaw khilai torme abo kasane no banai no khumhai bo banai no bonok baro bini bahai na pin nai no satone yakoi bo saka kasane chungnai no bo engka obudi khlai chini khali nini laibuwa simi tam hinde bono ei kok rubayu simia chini hukumu mukumu chini sirsitini je kanmung chunmung recapmung joto pai chinu i kok ru hukumu tamle ka bono naiklo horka bunti research laika chini je ei je tam bono recapmung rok jadu college recapmung chompeng tangmung ba sumu tangmung obni je tamro musu japai obrok tamo chini bongkha tamo oral tradition chun kisu obno suyoi narunani moto chin tam kori engke obno tai suyoi naru goi chini next kusun sumong next generation je mathang ton na bagoi chung tam heka obno chung preserve heka suika compile heka preserve to jadu college ni recapmung rok tamro obisme chung adhunik tabuk salni bo chung tam khleu आगे चीनी ब्रok chung tam bo action tam chung kok brok hitam he mone khlai je oke boy kok brok khai kuno chin brok abna kuno ta himono mulyo se ya kok brok boy bijak pai jagya tam ba ya chung tam nok age brok khai tam nok chin brok jara sui kurung rok tam rok ro tam khlai nini gpp ni rang mati sau jaga bondok riwoi pun phale musuk phale brok hobai brok boy sapugo bijak sapugo a bijano brok magna bagori engka kok brok no bo tai kuno kok brok bijab brok no tai kun dofani kok rok khai bijab karung goi obai thangui tong mano abnu chuno poe kok brok hukum mission chung poe abnu establish kan ka chungse kok brok tai hukum mission hengkai boy buino bo kok brok poe no paina bagi loi khlai nai chung no bo chung siloi khlai kaisa movement this kind kind of coba kaisa kok brok no mathana bagoi kok brok narana bagoi chugina bagoi hamina bagoi hengkai kok brok hukum mission khali niam kaisa publication simia abu kaisa ni masanai kok brok ni ham kenem bagoi coba khlai mani kaisa mari se kaisa muku musi abo kok brok ni live mu abo এই যে বিনি যে কর হুকুম ni অবদান অবশ্য busuk kuar to agam sai thangka hege i je tam ka dini kese chung kasa je i je chung tini phaimani obro kasang tini jara tirpur jafa dofani borok jara tong tahu busuk tong bayo kasa kok ang masanai
je I hayung saka jong tabuk 13 lakhs ni bisingo 9 lakhs jong kobrok sanai. और 9 लाख नि बांग्रावा से अब हरेजाक बारजाया फरजाक I kokbrok chini hayung saka thangoi totong ya. Khoroksa je suikrung bo busu dora duhu khlayoy wan sugoi bosali kolam khibioi taikun bibak samung no pogoi bo bijap siu bijap khlai bo dora duhu khlai mi karchin khoroksu garang tongba bini betoni rangbai eba taikun tam semi tam khlai bo boi publish khlai ake o bijap no jodi chini borok poria hingkai o borok jodi jini o boi ro no paya hingkai o botawne bini bokha kaisa aga chopanai hingkai te kaisa ko sana musmo je TV nano bising ti khlayoy warini o social media khlai thik ase nung saimano kintu obai chini gyan ba chini simani o bisi tamung ya ei chung gyan obno chung yasak maya kintu bijap ni bising ti chung je gyan mano jugjo simung chung yasago abone tai pai mari kuri abo on bising te borok tamung mokol kiyogo siwo rungo bini bekhane bini buddhi ni bikasongo bin knowledge bango hingga ang asanai je nong jodi kokbrok na hano tokai nong jodi kokbrok speaking tokai faidi joto sekang faidi basically ang tabune sikla jara tongo jara surungnai takuk panong tong bukuk panong tong warning ko imong faidi sekang faidi tabu chung oja kokbrok hukum bising ti khlai chung bijap kari suile karing lai tam khlai kata sikla rok operating writers rok borok boy karing lo kok tang suyo kotama suyo live huma suyo tai buso tambo natok suyo thumnuk suyo borok karingo bono inspiration na magoy bono motivate jotor sakam faibidi boy pale di jesu boy panai asun boy bo borok parsa suinai bo recognition mano recognition man ka bo tam bukha bo kesang nai bo tai bu suinai engkau betul kamang klay jodoh so boy pa jana chini pro su kamang klay aro chini bising dekho ko phanai sisti ungnai tamong nai tai bini je boje suimani obo borothani pirjak nai engkau jotno akare ko borok ko nani chini boroni kaisa jotni kaisa loi jungi kaisa ngobo jerokom chini salbum ni loi guna jara chung salbum jara potrika chung poryo tam poryo opti klay salbum no chung boy machini ko borok ni je boy oka okro chung apanai harja suikurung bojedi koklang suikai abono pordi kothoma suikai abono pordi kothoma yung suikai pordi laibone bijak panke pordi taikone boy suikai posi pori laidi amo kroksa bijak suinai ani kamangma koktang kothoma yung okka angke punugano yakon iko kaisa sekal jugma obo ang karik sekal jugma orang ta sekal jugma kaisa kerang phatungo je sekal jogma ungoi chini borok bujati chini samaj no khodi khlai tongkha si superstition busu je nokhuk baikha khoti ungkha borok buthar jaka satupiti khlai jaka ei superstition against do kaisa ang tam simane orko sekal jogma hinai obuno kai tai butongo abukai abuka short story compilation ane suija short story compilation khola kai thamni kothoma tai kisa abo sokpali aro kata ni ei imang bukuri hinai engka ojo to ja simani chini borok ni hukumu mukumu bini langmani coba bini hamjakma bini khoraima bini thamsi kanmung chunmung chamung joto aneka ni bisin khlai ang kiyo kana bagai ang sakta
Engke abukai ini abukai teh tunggu abukai kotomayung ang sui mani abukai ang sama je ang kai jing proma je sekal jogba khorsa burui tak kono bos khorsa bos sabik kaham borok belai kaham bin to muto ke bin sekal ni kusta tam kure kini kusuni kusung bo bekelai torsa kha besek sekal hinai samaj bai satu pitik khai jaka norja toni jaka tam jaka obro ang belai kero ei ani nobel bising tik lai ang abo yuang na nai kha bo obno tirang ob bini bung mo bini live mo tinang kaya obro nobel simani obong kha dolai timena ro ai tai bu tonga no plugano अब खचिनी अब खाई जो तो तम long train jambuan kayak apa cikon tam tas teste koktang tu iklai kan kemani akane jangan kasang porik khai no jangan koktang bungka genda bura mekra jara yar khalaye hara khura tongmung akam seglai bufam tako bukuk bai tunggu kara oti kelai tam athai haba bisiga thoma chini tan soi apa simana oti tamata engko oti kelai tam tongo ngete tang flungan tai sa tongo i long tane ko lobbo abo খুব ফেমাস koktang abo belai kelai abo long tane ko lobbo abo second edition pole edition o kok borok tai kok wanji bai philjak abo kai kok borok tai english bai philjak second edition engkai long tane ko lobbo khai abo khai bagai chini tripura haste bo chini borok ni je hukumu mukumu baiklai tolabo khilai to nijak khoroksa borok bo chanana chugnan musung phano saka sam musung phano borom baiklai tola khilai to nijak bono saka seb rijak o kobitane bising tui ang auror tampne ka ati tisne ka jon saimone ekolobbo bauti mahabharat ni ekolobbo ni karang to sap sia to bo kebo si frung jagya bolongo tongnai borok bo sak bai thano badukung krung mane pia bo jepur ni sayo saimno go kerang ko thmano je Arjun song bolong thalam tampro nuka bo khorsa nini bet se brok bet to ekdom jat kusu borok bet ekolobbo brok bodangka ei badukung ko goi sui pungi to mani sui sungane se bo tamna mathagri khapo obno goi Arjun song obak thaka angke osme thara tam samba kai kok pijak tong samay mahabharat ni samay je Arjun ni barai tai keu badukung tong manglak Arjun sabo bokasa Rajputra proksa ekdom kucuk bosong ni borok bo jepur dunar charjani ok kunjuta ok sakya are bakai ung mana bo ang phurma kuri ani sese te bo kurung ngoi to ha bahung ne bo ulo brok ko heta mo dunar charjani murti tagoi obno tam khle bo tam diari kawoi te bo surungkung engko sombo sagata ang bo nungan jetu ano angno ai bahan buthuni ang borok nono phung male kui nung to ani mang plino nung tagoi si nung khlai ble nong guru dokna bare na ka tam guru dokna kai yasi rasu kine yasi rasu ko botai yasi yagra yasi ko botai bathum ko mansi ঠিক অবতীর্ণ ত্রিপুরা হাস্তি bo chini kok borok no sugnari jagya saka sanari jagya skip isu tv oi tam tv hosme kok borok no hosme tola khile to na bagoi hosme kaisa bo chukli ung to
Abon skip nanti cara tripan jauh borok rok. Angkanya more than 90% borok rumah skip sano. Rumah skip nung balas tu mas rungai. Kaisa kuni borok sanai, bono musuh masih kotor. Aja hajar lak borok di sana ni, bono sana ke kunu mulu kuri. Aku ni sabga taisa kena abon taisa dia pun agri baik. Kayak kau borok ni kunu tam kuri dia kunu. Je fayo je mucung tu mall selekai bono fay mas naik abu mas naik kata siapa no tak kerja bos siapa nih nung apa Chinese lipi itu mas siapa naik tak kerja fay siapa nih nung apa tamu Russian tu lipi smak orang naik ada abu tamu jara kok borok bay suinai kainai jara kok borok sanai borok sih tikrai beli pura generation tahu rumah skip santo kan hingga ekor jur khai tamu nung ngai manglak pura generation tabuk ni rumah sesantung sui tunggu sai tunggu unglak nung dia beragam semanai enggak abu tamu ibu ko sei yang lorai sei mohabat ni jung ni simi jara samaj ni uplogo tong nai jara uplog suklai tong ja boros saka sanaria saka sakai no boni yasi burai tlango engkau ekolobono angkasa tam mukumus namai ciri borok ni tam je satu pijak khai tomani saka saje khai tomani tola khai tomani obunang sinale mani engkai duk khak khan ko jefru ang obo suyo kobida suyo anu itu dong ang sana mucung ta je west bengal jolai bubung khai jaw je kok wanjur ni bising sana shakti pode 14 badai ang pala kok borok bai bo kasa chungfu oji tamu ngau ba kobita porlai o tam jaga ba children's park ba samoyo oje chung pori mane boy baksa ang pori ja bo kobita porikha obuni gare acho hinoi obuni bare acho bir kotla ang ani next ang porimanta ang kok porikha bangla porikha bokle belai proses lagi সময় শক্তি চল বুঝাই আও কবিতা নতা অবশ্যই আনফরচুনেটলি কাইসা বদল অবনতি দানন্দ আনি কবিতা পড়ে পদে অনেক তামখা কবিতা অঙ্কন পড়ে নাটক লেখাব নন্দ কুমার দেববর্মা সুইকুরুং থুমনু কুরুং হেঁকে অবন প্রায় ইন্ডিয়ানি প্রায় 8-9টা ল্যাঙ্গুয়েজ বাই ট্রান্সলেট দুখা হেঁকাই ব কাইসা অবন নাটক খালাই খালি ইন্ডিয়া সিমিয়া ইন্ডিয়ানি ফাতার হব বাংলাদেশ রগ তাম রগ সারা ইন্ডিয়ান অতাই ও নাটক বস নিনি তান বিসিন্তি খালাই ইন্টারনেট বিসিন্তি পিজাখা প্রসেস খালাই জাখা অবশ্যই তিনি রাজনীতি বদল নিয়ে আং বুং খোনা সায়া বড় ন উল্টা বুঝিও আপনাকি নিনি অব কমিউনাল ফং চায়া ফং ও অবনো বেস খালাই যে নাটক সিমানি ও নাটক ন তা আবার খাই দিনেছে বরক বদল খালাই ডেপুটেশন রিফাইও এই তাম্ব দূরদর্শন চিনি বরক ন বরক হেংকে अब जतो कैसे ना नहीं चिनी कैसे नको चुंगो सा कासना रिया अपन तुई नांग सिमानी एचे लैपटॉप ने कोलबो ताबु अब ताम कताबु एमएओ अब फुंजाक तंग ताबु कुबुई बेले अ कुबिनो ब्रक ना माखा सुक्रुनानि ना माखा अब साग सकनानि ना माखा ब्रक कासनानि ताबु पपुलार हबो यांगा सा आं पले चंखेले जेटा कुबुई जेटा नायथक जेटा काहाम सत्यम सिम सुंदरम कुन समन के कासे मैया केबो केमनो मेसनी माया अब दाबो नं चले मैया हरबो सगय मैया अब का चिरंतन ओंखाय अबनो चिन को हक मते को कबंगमा बिजाब तंग सुइनाय करंग रक तामरक यंग राइटार्स ब्रक फाइलेयो बय सुइलायो बय कारिं लायो का अबन को आन जतनी थाने आनि कयमु फाइ जतन फाइबेदि एट जेले चिनि रोमांस के बय सुइजागो और फाइबेदि बय पाइलेदि जुनो इंस्पिरेशन दिदि जुनो मोटिवेट खाइदि तैबो गोबां खालाय चिनि सुइक्रं रक ब्रक स्रां फाइतों बखा स्रां लायथो स्रां गय ब्रक बिजाब कारिं थों हेंखाय कक ब्रक बिजाबनो पाइनानि अबनो पयनानि अबनो पिनानि तेबो साखाति सानानि
pura chini tripuri dopani borokni kaisa bo kaisa kathar samung kaisa kathar tangthai kaisa asal jotono hambai